السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نهضروا فيها الميك اب. غادي تكون فيديو لي سبيسيال ميك اب ديال ليدل. اي وي ميك اب ديسكاونت ميك اب ليدل. دونك دون ان بروميير طون غادي نوريكم لي برودوي اللي شريت من ليدل. كنت مشيت باش ندير لي كورس ديالي، جو مي سوي روتروفي اشتي دو ميك اب. هما كانوا ديجا عندهم واحد لا كوليكسيون ديال ميك اب سبيسيال، مي هاد المره خرجوا واحد لا كوليكسيون سبيسيال كونتورينغ qui est extrêmement génial. Quand je l'ai vu, je me suis dit oh là là, il faut que je le prenne. عجبتني هاد لا كوليكسيون وفكرت انني ندير واحد توتو ميك اب 100% برودوي ليدل. دونك فوالا غنوريكم دابا لي برودوي اللي خديت ونشرح لكم علاش خديتهم. So let's go. دونك غادي نوريكم لي برودوي على حسب الترتيب اللي غنديرهم في الميك اب. لا بروميير لو بروميير برودوي اللي خديت هو هاد لا كريم هادي. C'est un gel hydratant dû au acide hyaluronique pour au manque d'hydratation. En gros, c'est une crème hydratante. كتعرفوا بان في الميك اب خاصنا ضروري كنديروا une crème hydratante pour préparer la peau المكياج. Deuxième produit هو هذا اللي هو في الكوليكسيون ديال كونتورينغ ديال ليدل اللي قلت لكم. هذا سي ميك اب برايمر. دونك ابري لا كريم hydratante on met toujours une base fixante le maquillage. Donc c'est un primer اللي كيبان ليا اللون ديالو un petit peu glowy, j'ai un peu brillant et je trouve ça génial. Donc ça c'est le primer. Troisième produit toujours في la collection contouring اللي هو un anti-cerne دايرين 1 ou 2. Le 1 انا خديت le 1. Malheureusement le 2 لقيتو ça là, il y avait un dernier mais qui était déjà ouvert. Donc خديت l'anti-cerne le plus clair. Ou après quand je ferai mon make-up غادي نديرها بلا poudre bronzante اللي عندي classique. Aussi j'ai pas réussi à trouver le fond de teint. ما كانوش عندهم بزاف ديال لي تانت، كانت عندهم une foncée ou une claire ou une moyenne. كانت بيان سور في الكتالوج، حيت انا فاش مشيت شفت الغيون ميك اب ما كانش بقى نهائيا. il restait plus de fond de teint. donc غادي نستعمل انا un fond de teint عندي قديم pour هذا الميك اب هذا. مي ساشي بان هاد الكوليكسيون ديال كونتورينغ جو سي با واش هي اون كوليكسيون اللي جوست طومبورير ولا غادي يديروها دو فاسون بيرمانونت، ما عرفتش. مي ان توكا غادي نتيستوها مجموعين اي دوكو ريان كو فرانشمون لا بوب ça donne envie. L'autre produit هذا سي ان ماسكارا اللي كيجي مع الكريون نوار ديالو. دايرين دو فيرسيون، دايرين فيرسيون نورمال و فيرسيون واتر بروف. انا جو ديتيست تو سكي واتر بروف كيطيح ليا الشفاف ديالي، دونك جو بريفير ريستي سور ان كلاسيك. اي بي دونك فوالا هذا كيجي بحال هكا. on va l'ouvrir. ça c'est volume mascara eyeliner pen. donc le pen c'est un eyeliner apparemment. mascara tout simple, la couleur jaune. Ben écoute, au moins on le voit في sac, ما عيطلفش لينا. petite blague. et puis on va voir la brosse. Ben voilà, une brosse normale. Je vais le tester mettre le tuto. Donc et ben il y a rien à dire, tout simple. Le crayon il est comme ça, machine liquidor, si blex maintenant liquidor, c'est voilà halaka. Ou on peut l'utiliser comme eyeliner, comme كحل. انا j'utiliserai plus comme كحل eyeliner, je préfère le liner liquide. هذا البرودوي هذا c'est un spray fixateur de maquillage. donc عارفين كنا l'importance ديال الفيكساتور دو ماكياج. فرانشمون ça aide le maquillage à tenir. حنا كنا خارجين على الدار وكان عندنا الماكياج اللي محتاجينه يبقى toute la journée, on peut pas faire des retouches, on n'a pas le temps de le faire. donc un bon fixateur serait bienvenu. هذا ديروا في هذا الفورما tout mignon 50 ml. donc voilà غادي مع la collection. on le testera après في tuto make-up. aussi toujours هاد la collection contouring ديال Sian ديال ليدل كاينه هذا لو هايلايتر جاي ليكيد بحال هكا. donc je vais le tester. ça m'a l'air sympa, du brillant plutôt beige. donc غادي نتيستيوه من بعد. après هذا البلوش هذا. donc هما داروا فيرسيون وحده ديال البلوش فيه هذا un petit peu abricot, couleur pêche abricot je dirais, وحده clair. هذا on peut s'en servir pour fard à paupières, pourquoi pas. et puis هذا هو البلوش. هما داروا فيرسيون وحده دوكو خديتها. بالنسبه لي روج اليف خديت هاد لي 4 روج اليف. خديت لو نيميرو 10 اللي هو كوزي روز، نيميرو 12 اللي هو بيوري باشن،
c'est une couleur violette. Numéro 15, nude mauve. Moi j'aime bien les mauves, et là en nude c'est encore mieux. Et puis fuchsia pink. Donc غادي نوريكم les swatchs ديالهم. بالنسبه لهذا الفيولي, je vais pas l'ouvrir de suite parce que j'ai beaucoup de violets. Ama les autres couleurs, je vais les utiliser de suite, donc du coup je vais vous montrer les swatchs. Donc hawa swatch ديال les rouges à lèvres اللي خديت من Lidl. La pigmentation, j'ai envie de dire, elle est pas complètement ouf. Il faut mettre plusieurs couches pour acheter la couleur, surtout le nude, le numéro 10. Mais ça va, pour le prix, là je les ai payés, je pense 1,99 le wahed ou la 2,99 le wahed, je ne me rappelle plus, je vous dirai le prix exact. Mohim, franchement, pour des rouges à lèvres, où on n'a pas envie de dépenser beaucoup d'argent, ça va, ils tiennent leurs promesses. خديت aussi les deux glosses هادو. واحد في الرose foncé وواحد في الrouge. Le rouge, j'en ai pas mal de rouge, mais les gloss pas beaucoup, j'ai plus de mat. Ou le rose foncé, ça ira avec le rouge à lèvres, donc je compte l'utiliser sur le tuto. On verra après ce que ça va donner. Passons maintenant côté main. Donc je suis venue aussi la collection de vernis. Et bien quand je suis arrivée, j'ai fait waouh, بقيت جالسه بقيت كناخد خديت 5 ديال لي فيرني قلت et je me suis dit il faut que quelqu'un m'arrête, c'est pas possible راه تحبس راسي غير بزز sinon. donc ها هما لي فيرني اللي خديت نوري لكم واحد بواحد. سميت لا كوليكسيون اللي كنخرجوها فالنتاينز داي، جو بونس كانت خرجت في فالنتاين. دونك كاين هاد الكري بريون بحال هكا. دوزيام كاين هاد الروز جولد. Mais regardez-moi cette merveille, magnifique. Et après, les couleurs classiques, donc toujours c'est du rose bonbon clair, du rose rouge ou rouge cerise, je dirais, ou le rouge bordeaux, les classiques. Donc voilà, je me suis fait plaisir, je me suis dit allez, et surtout pour le prix, كانوا دايرين 1 euro le vernis, donc ما تقولي جوج مرات بهذا لو بري جاب الله حدت في 5 ديال لي فيرني. بيان سور كي دي فيرني دي ديسولفون. كانوا دايرين في هاد لا كوليكسيون بور لي مان دايرين فيها هاد لي دو برودوي وواحد لو بتي تروك ديسولفون ان ستيلو سي بور انليفي لو سوربلوس. هذاك ما خديتوش باسكو عندي ديجا واحد قديم كنت خديت من سيفورا. دونك هذا فو كونيسي توس لو فيرني كتخش سبعك وكتحيد الفيرني على راسو. الريحه ديالو قاصحه. دابتود كاينين اللي كتكون الريحه ديالهم زوينه. كنت خديت في المغرب من فلومار واحد المره واحد ريحته زوينه اون بلوس كيحيد الفيرني من كيكو حتى هو. اما هذا بون بس سون بلوس لاسيتون. هذا في هاد لا كوليكسيون هادي سي ان غوماج بور لي مان. دونك سوان بور لي مان غوماج. كانوا دايرين معاها كريم بور لي مان مي كانت لا كونتيتي ديالها كبيره. يمكن 200 ملل ولا 150 ملل. المهم كبيره بزاف. وانا عندي pas mal de petites crèmes pour les mains اللي بغيت نكملهم d'abord avant d'acheter une autre crème pour les mains. du coup خديت هذا الكوماج هذا. الريحه ديالو مانيفيك. donc ça fait texture lait مع هاد الحبيبات هادو اللي فيهم pour faire le gommage. donc voilà هادشي اللي غنقول لكم. bon les derniers produits اللي خديت من Lidl. خديت هاد le gel nettoyant ديال الفيزاج à l'acide hyaluronique aussi. donc l'acide hyaluronique c'est واحد الماده اللي معروفه انها كتكون كتستعمل في التريتمون ديال لا بو لي كريم انتي ريد. بيان سور ما غتكونش كونسونطراسيون ديالها بزاف فهاد لو جيل مي بون pour ce que ça fait ça sert normalement à nettoyer et hydrater en même temps. donc خديتها il était au prix ديال 2,99 يعني 3 اورو. du coup j'ai profité خديت منه جوج. la quantité ديال 140 ملل. هاد لي جيل سورتو كنستعملهم انا مع لي بروس نيتوايونت. من بعد ان شاء الله غنديرو اون فيديو ديال لا روتين ديال لو سوان فيزاج avec les brosses nettoyantes que j'utilise. pour finir هاد الفيديو نوريكم هاد لي دو برودوي اللي كنت خديت. سبيسيال بان خديت هاد لي سيل دو بان
هذا qui est censé nourrir et harmoniser la peau. هادو كنديرهم في البينوار ديالنا وكنحطو فيهم هاد لي سيل دو بار pour se relaxer. Donc خديت هذا. وهذا c'est plus pour les petits. هذا ça fait colorer le bain. كتحط هاد الحبيبات هادي كيلون ليهم le bain بحال البحر. هادي فيرسيون نيمو ديال ديزني. Donc c'est sympathique. Un jour peut-être je vous filmerai le rendu que ça va donner. Donc voilà, هادشي اللي خديت من Lidl. Côté make-up, bien sûr, خديت les courses ديالي تاعهم avant. ça sert à rien de mettre dans la vidéo. Et puis donc je vous retrouve في le tuto make-up ديال les produits make-up Cien de Lidl. Et je vous fais des gros bisous, je vous dis à très bientôt.